9 le 10na ah, na neihsa le na anpau tawh Pasian zahtak in, tua hileh a bel dim le tinah lenggah zu na nei ding ci hi. Nidangin ah i khamtung nuntakna sungah ci lehang, anpau i cih ciangin ah i mitkha a bang teng om hiam cih leh, maiteh dawn ngek, ankampak dawn ngek, zoak tuitang, tua teng bek om ahi. Anpal pia ding, anpal puak ding, anpal hong paipih vo a kicih takteh i lungsim sungah bel thudang om lo. Zoak tui nei maw nei lo, maiteh dawn ngek nei maw nei lo, ahih kei leh vamgau masa gap khat gap nih, ahih kei leh ankampak dawn ngek, tua teng bek mah anpal danin ah i ngaihsut ahi ve. Ahi zongin ah hih lai-ah Lai Siangtho sungah anpal na neihsa le na anpal a cih takteh, ute naute, bang teng huam hiam? Tua in ah ankampak ciang bek mah huam hiam? Ahih kei leh zoak tui ciang bek mah huam hiam? A tua ankampak le a maiteh dawn ngek ciang bek huam le bel gamdang tunte bel anpal piak nawn kul lo ding, hih Lai Siangtho pan a kipeng kingkeng ding hi dan ahi. Ahi hang, tunin ngaihsun kik lehang, i mitkha ah Kawlgam pana khangkhiaten phawk lai ding hiam? Milim bia ci-a i vei mahmah i sanggam biaknate bang pen amau bangzah dongah anpal na ngaihsun mawk hiam cih leh, zingsang nai 4 ciangin ah a phungzi sang panun ah dak satin, tua dak a satte a pawlpi mi khempeuh tho in ah an khat huan bawl uh hi. Tua an huan uh pen amau innkuan nek ding zong hi nai lo. Amau pen sun 11, 12 pekah a ne ding pen zingsang nai 4 ah a huan uh an pen bang ding hiam cih leh, khuavak tunga phungzite a pai cianga a piak ding uh anpal. Amau ne nai lo, amau a ding bawl nai lo, sem nai lo. Tua pen kal khata khat vei hi lo, nisima pai. Nisima phungzite in ah beel khat tawh va pai in ah, amau tua lai-ah sikkeu khat, sikkeu nih, a meh them khat, tua bangin ah na na pia hi. Tua pen khuavak tung phet le piakkhiatna amau thuahkhawm lian mawk hi. I lawmten pen khua a vak le piakkhiatna tawh vakkhawm cih ding hi mah hi. A taktak a ci leng, ei Zomite sung bangah, i khamtung gam bangah, i pastorte pen khasum tampipi i piak zawh loh hang, anpal bang a man hi zel leng pen, i anpal bekbek tawh i siate, i pastorte a nuamtuam zo ding. Khasum tam i piak zawh loh hang a na nungta mahmah ding na na hi mawk ahi. Tua ahih manin ah tun i omna kilaih ta, lo kuan nawn lo, sing pua nawn lo, a maiteh ding, ankam dawn ngek ding a om loh laitakin ah, hih lai mun pana bang kigen nuam i hiam cih leh, Pasian in thupha hong pia, i cidam, nasem, company tekah nasem hiam? Kha cin ciangah i khasum san pen i an, tua i khasum san pen i lo pana mehteh mehgah tawh inn lam a zuan tawh a kibang hi hang a, tua i khasum san takteh ka anpal ci-a 10, 20 i khen, ahih kei leh 50 eima thahatna tawh kizui in ah i khenkhiat tektek ding, tua pen ei a dingin ah anpal hi mawk ding hi. Tua anpal pen i piak ciangin ah, dena a tungah i gen piakkhiatna i thusimte mah bangin kua a ding hiam cih leh, ei a dingah a beel dim leta lenggah zu hong luan theih nading, nam zong ci lo ai ve maw, kisung zong ci lo ai ve, hong luan theih nading, a luang ding hi ve aw, a luan theih nadinga kong bang honna tawhtang in ah anpal. Ahih manin ah Khristian innkuan khat i hih nak leh a lo thei lo a, khatna ah sawm a khat, a nihna anpal. Hih tegel limlim. ko i gamlam khawng a bel lo na na kho in ah, lo cing pan a ka puak uh a mai a, a mai puang a, mehteh mehgah ahi zongin innkuan aitang a anpal kipuak thei ahi ve. Ahi hang no gamdang na tun uh ciang a innkuan aitang a anpal cih bang om thei nawn lo. Na vekpi uh a company khat tek a sem ta, kat khat tek tawi na hih ciang uh a, no i sumlut tawh kizui a, nomau mimal tek in ah, hei, tutung in ah sum hizah ngah ing ei, sia aw, ka anpal hi ei ci a, 10 maw, 20 maw, tua dan i piak theih ding, tua pen innkuan le piakkhiatna ah hih tegel pen a paipi a lo thei lo, nusiat theih lo. Tua pen a pulak nuam hi hang.